telah terjadi hujan lebat puting beliung di Kota Bogor tanggal 31 2023 yang tepatnya di Kabupaten Sindang Barang. Dan di sini kita melihat banyak rumah dan pepohonan yang tumbang. Maka dari itu, untuk tanggal dan bulan sekarang mewaspadai hujan lebat. Terima kasih info dari channel Receh. Segitu derasnya ya Allah. Ya Allah ya Rob. Ya Allah ya Rob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah. Ya Allah, ya Rob. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Terbang atapnya Ibu Pelik, Ibu Haji. Ibu Haji rumahnya atap terbang. Allahu Akbar.